TV, faamanuia le Atua. Ou te fiafia e toe faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le faasauga o le afiafi ia i luga o polokalame faagasolo a lau NUS TV pei ona masani ai i afiafi o Aso Tofi taitasi ia o le tatou polokalame o le faasauga o le afiafi. I le vaiaso lenei, lea foi la ua auina atu pei ona silasila mai, lea ua auina atu le tatou polokalame i inei i le tatou malae vaalele faava o Malo i Faleolo. Pei ona e tagatagai mai, ia, o le taunuuga lea o tatou Malo e pei ona agai mai le tatou fonotaga tele o lo o faapea ona talimalo ai foi lo tatou atunuu. Lea la o i le taunuuga, faasolo atu ai loa laia lea. Ae pei ona i ai tapenaga a nuu taitasi, ia e pei ona tatou, lea o le a faasolo atu ai le tatou polokalame, ia i tulaga foi nei o tapenaga a nuu. Ua ala foi le faamamaina ma le teuteuina o aai i le tatou taligamalo lea. Ae usi mai le maimoa, ia o le faasolosolo atu ai le tatou faasauga. Ia, oh, ka se lalelei o Samoa i le tulaga lea ua i ai. Mai foi le tala foi lele, ua tele lava suiga o Samoa. Ia, o le tulaga lava latou ia i le Samoa ma lana ia tu ma le agaifanua, o le loto tasi ma le tulaga foi lea o le faamatagofieina. Ia, o mea uma lava e i ai lava foi le tala Samoa, o le mea e i ai le loto, e i ai le auala e fai ai. E ui lava foi ina tatou i ai i le tulaga foi lenei, pe faapea foi ua taugata le soifuaga ma tulaga faapena, e le o tuua ai le galulue o tagata, aemaise o alii ma faipule i o afioaga taitasi i le faamatagofieina o le tatou atunuu, ina ia maua lava le tulaga lea aua le taligamalo tele o lo o i ai nei, aua e 56 atunuu lea o lo o tau tovaa mai, ia aua lava foi le usuia ai o le fono. Pei la ona i ai tele o nuu nei amata atu i Satapuala, faasolo atu ai lava i nai Vailuutai, ia Faleatiu, ia o nai Fasitootai, ia faasolo mai le nuu o Leulumoega. Ia e pei o tulaga mai ia na sau ai le tatou asiasiga foi i lenei foi vaega o le tatou faasauga. Ia o le matagofie. E pei foi lele o le aso ma lona faaopoopoga o le tulaga la foi lea i ai. Sa sia foi le tatou polokalame muamua, e ese foi le tulaga sa i ai, a o le mea lea ua i ai, aka se suiga fou lea ua i ai. Ai ona o isi teuga uma na tuu se i fai i le taimi lenei, a o lata ai i le taunuu mai foi o tatou Malo. E oo lava foi la i le tatou nai tinā ma tamā, i latou foi o lo o nofo fale i lea, e le o nofonofoai, faaaoga le aso atoa, ia aua lava foi le tapenaina lava ia o nuu ma aai i le faamatagofieina. Pei la ona tau mai foi le tatou polokalame, ia o lo o i ai lava foi latou o lo o galulue. Pulega alii ma faipule e amata mai mauga manuia, ia maua le tofa faale-Atua, fealofani le nuu ma fiafia, ia toa le loto, tumau le tatalo, e manuia uma ou faiva. I o lau pule tonu e fai ai so o se tonu mo tama ma aiga. Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana. Se i sui tusi lau tilotilo faafouina o lou agaga. O matala manota saoloto lou itumalo. Tupulaga ana tulai mai o le taimi lenei o tatou. Faasavilivili mai e sisifo sau i le Atua ana. Se i sui tusi lau tilotilo faafouina lou agaga. O matala manota saoloto lou itumalo. Tupulaga. Gasolo mai le tatou faasauga o lenei afiafi, o lea o lo o faia le tou galuega. O le a le tou galuega lea o lo o tapena? Ia, sao lelei lava le fofoga o lau susuga e tusa ai foi ma le faafesili i vaega ia. Ia, o le tapenaga foi o alo ma fanau a lenei Ekalesia i Leulumoega nei, ia o le faamatagofie lava o si o tatou atunuu, aemaise foi le afioaga nei, faaleleiga, maua foi le agaga fiafia e tapena ma faamanaia si o tatou atunuu, aemaise foi lenei Ekalesia. Ia ma lenei nuu, ia o le faaleleiga lava aua o taligamalo e seasea maua. Taligamalo e seasea maua, o le agaga foi lena e faaosofia ai o matou loto, ia e faapena ona faamanaia o matou lumafale o matou fale o faifeau, mea faapena, o luma falesa, tagai mai foi i fua, ia e faapena le agaga o le matou mafutaga e pei ona i ai ma si o matou nuu nei. Ae faafetai tele lava le asia foi o si a matou malaga mai, ia o lo o galulue foi alo ma fanau i le Ekalesia faamatagofie le faamatagofie si o tatou afioaga nei, aemaise foi o luma o le matou fale o le matou faafeagaiga, ia aemaise foi taligamalo a le tatou atunuu. Ia, o le tali atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia, o nisi na o tinā, aemaise foi o nisi o Ekalesia, ia o lo o faaauau pea foi galuega i le faamatagofieina e fai o aai, ia o luma maota foi o faafeagaiga, ia o malumalu foi o lo o faapea ona tulata i le auala, ia o tulaga uma na o lo o i ai tapenaga. Faasolo mai ai lava lea o le tatou faasauga mai i ina i Leulumoega, Nofoalii. Nofoalii lea ua i ai le tulaga foi lele ua oo i luga o le sami. Ua fai ai i ina le tulaga foi lele le matagofie o tulaga nei ua oo i luga o le sami. Ia, i ai lava foi le tulaga o le naunautaiga e faamatagofieina foi o le latou foi alaalafaga i ina i Nofoalii. Ia, e eseese lava foi tapenaga, e pei lava foi ona e maimoa mai, o Nofoalii lenei, e ese foi le tapenaga a Nofoalii. Ia, ua oo lava foi i luga o le sami, lea ua fausia ai ia nofoaga lenei auala foi latou faalauiloa. Ia masalo po o lea vaiaso ia ua lifo i luga ni tulaga foi i teuteuga, ia aemaise o ni fua ma mea o tulaga foi nei, ia o ni ata foi o le a tuuina i luga e pei ona masani ai le afioaga lenei o Nofoalii. Ae o le vaai i ai, ua matuai mautu lelei le faiga o le tulaga lea. Masalo o tulaga masani lava la nei, o le a faaauau ai pea tulaga lea i le vaaiga a Nofoalii latou, ia i le latou foi ia taumafai. Ia ae usi mai pea lau maimoa. Faasolo mai i le nuu Fasitoo le felanulanuai. Ia o lanu foi ma teuga, o le isi lena mea matau, ua nofo lava foi le nuu, teu lava foi le nuu ma tapena i tulaga o lanu o fua o atunuu o lo o faapea ona o latou talimalo ai. E i ai lava foi, a faapea lava foi o le atunuu e samasama le latou fua, ia ua sasama uma foi mea i tafaala, ia aemaise lava foi o tapenaga pe lanu moana po o le a lava foi le lanu, ia ua i ai uma ia tulaga i tapenaga uma e pei ona i ai foi le taunuu mai o le tatou polokalame, ia i le nuu lenei o Tufulele. Matagofie le afiafi pe a savalivali. Lona lalelei ma foliga e felanuai. Pe faapefea na galo atu o lou igoa. Samoa, o le penina oe o le vasaloloa. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Ou alofa i lau Samoa matalasi. Lagi mai se matagi e momoli atu ai. Ou alofa i lau Samoa matalasi. Ia lea ua oo mai le tatou faasauga i inei i le nuu lenei o Tufulele. Pei ona e maimoa mai ia tulaga matagofie o lo o ua toe fai ai foi e le nuu le vai taele lenei. Pei o i lea o lo o i ai le tala foi lenei i le tuliga le ulugalii foi lenei lea sa omai maliu maa i i, le ulugalii foi lea o Tufu Malele. A, lea la o lo o i ai le nuu lenei o Tufulele. Ia, e ese foi le matagofie ma le toe suiga atoa ia o le latou foi ia aai i le ina ua fai le taligamalo lenei. E aoga tele le taligamalo lenei, ia ua faamatagofie ai le tele o aai ma nuu foi taitasi o le tatou atunuu nei. Pei la ona e maimoa mai ia Tufulele, ia vaai, ua i ai fale i luga o le vai, ia ua toe faasima atoa, ia aemaise o le tulaga o lo o i ai. Ia aemaise foi la tulaga e pei o i le faapea o le ana lea sa faapea ona liumaa ai ia Tufu Malele, lea la ua toe faaleleia ia ma tapenaina uma ia e le nuu lenei o Tufulele. Ia e pei ona e maimoa mai i ai, ese le matagofie, ioe, ae e le o uma ai. Se i tatou faasolo atu pea i le, i le itu lea. E maimoa mai pea i le tulaga o lo o ua i ai tapenaga a le tatou atunuu, aemaise lava tatou o lo o afifio ma papaaao i atunuu i fafo. Ia e silasila mai, ia pei o lou nuu lea ua matagofie le faalauleleia, ia aua foi le fonotaga tele o alo atu ai le tatou atunuu. Ia, o lena, o le nuu sa faapea ona taunuu mai le tuliga foi lenei a Tufu Malele, lea sa liumaa i ina i le nuu lea o Tufulele, mafua ai le nofo i lena foi alaalafaga, faasolo mai Utualii, sau ai i ina i Utualii o lo o talimalo i le atunuu lea o Takanata, a, mumu faasolo atoa Utualii. Ona faasolo mai lea i Malua, Saleimoa, ia o nuu ma ua felanulanuai tafaala, le matagofie, e pei o le tala foi lea ua tele lava le suiga o Samoa. Ia ona faasolo mai ia laia lea o le tatou faasauga, sau na le nuu o Tuanai, ia oo mai i Levi, ia ona faasolosolo mai laia lea i le nuu lea o le Auvaa. Ioe, o le Auvaa o lo o talimalo ai i le atunuu lea o Fiti. Ua lanu Fiti atoa. Ia, lea foi la ua tatou oo mai nei i le nuu lenei o le Auvaa. A lea e matau atu, ia o Fiti lea o lo o tali i le Auvaa. Pei la o nei, Pula vinaka, vinaka vakalevu. Ia, lea ua matau atu, oka le manaia o le toe teuina e le Auvaa. Pei o le nuu lea sa amata lava foi ia latou moli foi nei au tafaala, taimi foi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia lea ua vaai atu, o lea la ua vali atoa lava moli a le Auvaa i le lanu foi o lo o faapea ona i ai le fua a le Malo o Fiti. Ia, momoli foi le faamalo ma le faafetai foi i le tatou polokalame, ia, i alii foi ma faipule o le nuu o le Auvaa nei, ia aua lava foi le latou foi teuteuina o le latou foi aai. Ia pei ona i ai, lea ua silasila mai, o le nuu lenei o Fiti i totonu o Sa. Yeah. Ia lena, le maimoa mai a le tatou atunuu foi o lo o maimoa mai so o se tafa o lenei lalolagi, le suiga tele ua i ai lo tatou atunuu, a o alo ai foi i taligamalo, e pei o le faasolo mai foi lena i le auvaa. Tau lelei mai i le taulaga i Apia, ia o lo o faapena ona teuteuina, ia ma faamatagofieina foi. Lalo la foi o pulega a alii ma faipule, ia ona o le fai mea lagolago ma le fai mea lelei, aemaise lava foi o le loto atunuu o le tatou atunuu. Ia e ui lava foi e le i oo le tatou faasauga i nisi foi o nuu i tua, ia aemaise lava foi, ia ae maua lava foi faamatalaga e feoloolo foi mea o lo o faia i taulaga nei ma le agai mai le malae vaalele i le agai foi i nuu i tua, ia aemaise o le motu tele i Salafai. We all face different challenges on the road. The journey can be a smooth ride or a bumpy one, depending on how you drive. When you keep your eyes fixed on the road and your hands firmly on the wheel, you navigate life's twists and turns with ease. But if you let distractions steer your journey, we might find ourselves hitting unexpected bumps. The choice is yours. Are you insured? With Apia Insurance Company, we offer the best cover for your motor vehicle insurance. It's fast, simple, and affordable. Get insured today. For more information, visit our AIC office in Tufuiopa or call us on 25500. Apia Insurance Company, building trust. TZ Graphic Design. Too easy. Ia, o lena sa e maimoa mai se tasi na faafiafiaga sa vavae foi foe o le tatou faasauga i lenei afiafi. Ae o le a toe sosoo atu le tatou polokalame, lea ua savalivali mai le tatou faasauga, ia o lo o i inei i le malae fatu. Lea o lo o faaagasase foi nisi foi o faleie o lo o e maimoa mai ai, ia aua lava foi tapenaga mo le Aso Sa o le fanau. Ia aua pei o le tulaga lava lea, e oo lava foi, ia e tasi lava le Aso Sa o nai fanau, ia a o i foi e fai foi le fai mea mafai ma le loto alofa lenei mea o le matua. A, ae se i asiasi atu le tatou faasauga i o i le itu lea, ia po o le a le mea la e vevesi mai ai tatou faleie ia. Ia lea la ua oo mai le tatou faasauga i le faleie ia pei ona tatou vaai mai i ai. A lea la ua mo lavalava le fanau. Lea foi la ua ma faatasi nei ma le susuga ia Sua. Ia po o le a foi se la sangai foi a tapenaga, ia aemaise foi latou o lo o i lalo o le faleie lenei. Talofa Sua. Malo, malo, faafetai i lau susuga. Please, o le taimi nei, ua matua leai se mea faaletonu i totonu o le faleie. Maua uma ai lavalava o le fanau. Aemaise foi e le toe mamao sau savali, kau, kaukaliga, kau, kaulima, o mea uma o teuga o le fanau. E ua maua uma i totonu i i. Eseese uma le aufai maketi, le aufai pisinisi le i. Mea foi la lena e manaia ai le eseese uma fai a oloa, i faikaga, ofu tino. Leai ma se mea e ala ai ona e toe savali i se isi mea, ua lea ua tapu vaetasi mai i le fatu nei le faamoemoe. Lea faatoa amata i le aso. Ah. Ia. Ia o lea la ua faagasolo foi la ia le tulaga foi lele o le faalauiloa. E a, e a mea lenei aso? Ia, e, e lolo lava le ua amataga o mai kaka e, e faatau. Koe o taeao ma le Aso Toonai. Ia. Ia, ne i misia, o lea foi ua faagasolo pau ia o le, o le Aso Sa ia o le fanau. Ioe, e maua lava le meaalofa, a le lava foi lau seleni, o la e foi mafai e ona ofo atu ia meaalofa e pena fesoasoani i le aso o le fanau. Ia, tatou matua, ne i e tuu foi i le taimi mulimuli, le tumutumu foi o le a i ai, ia aemaise foi le auina mai o nai fanau, le maua le taimi. E a taeao, mai lou alo e fua sona ofu ia ma vaai po o le a tulaga lea e i ai. Ia, aua o lea ua saunoa foi le, le susuga i le Alii Pule nei, ia, o le pau ua. Maua le pau, leai se mea e faaletonu, a e sau lava e talosaga e pau, avatu le isi mea e faalave ai le pasese, o mea faapena na fai, ona e alolofa foi i a tatou fanau. Ae a sau la tatou faasauga e uma ona fai e maua se meaai. Ia maua, maua, ua alu lava e aua le popole, alu atu lava foi lava le faamoemoe i lenei aso. Ia o lena, na ua e maimoa mai, ia o lea ua ma faatasi ai foi ma le susuga ia Sua. Ia lea foi ua faamatala tulaga ia i i. Maua le pau, maua le meaalofa, o a uma mea e te manao ai, e maua uma i totonu i i. Tele faleoloa i totonu i i ma pisinisi o lo o i ai. Mea foi lena e lelei ai le eseese, eseese uiga o le ofu a lea fale, eseese uiga o le ofu a lea fale. O le fele i i o le isi, ae sau le isi o i e i ai le fele. A, tulaga faapena. Mea lea, afio mai. Afio mai i le aso a taeao ma lenei vaiaso. Ua ani laei o le fanau. A lea faasolo atu le itu lea. Ia, o lena ua e maimoa mai, nisi na o pisinisi foi o lo o faapea ona faalauiloaina i inei i Malaefatu, e auala foi le aso sa faapitoa o le fanau. Faigofie, timu pē na ona e nofo ai lava ma le pasi, savali sao mai ai i Malaefatu. E taua le mamao se mea, a maua ai foi ma le taumafataga, mea uma e maua i totonu i i, ia ona o le faafaigofieina lava o lou agai mai, ia aemaise foi i lona tulaga e tutupu i le feafioai foi ma fanau. Ia ae tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Tatou faasauga lena, momoli atu foi ia faamanuiaga i le tatou polokalame nei ia mo le Aso Sa faapitoa mo le fanau. Manuia tele le Aso Sa tamaiti, manuia faasausauga o lenei afiafi. Tapaai i le taimi lava lenei i le Aso Tofi o le vaiaso fou. Mo le taimi nei, faatoifua ia.